บาดดำใบฉลายตอบเต่าหนึ่งสมนมปัวระบอประซองกรุประอองกงนวัดเปรย์พนูหนึ่งยันยมจะปุตตะบอระทัดแตงอ้อนเอาเชิงวัดเปรย์พนูได้บานนิมนต์หมกดอลสถานีวัดชุ่ยจิตนิพนมปิงสมอ้อยจับสายปีศุกร์บันแตงดอกประมวยยางระบอประบาดเตนติโกซอลนุประการนายมบ้านก็บาน เลิกลางนบัตรทันเนทอยจมวยลกรูทำเมียจ่าบทสวงในปีคลำตาเนี่ยตกหมกอีสายประเกนหนึ่งจูนเจียสนับโดยต่อเติมบาดสมจมเรียบสวยลกรูบาดสาธุสาธุเด่นบาดทั้งไงนี้โดยเมียนประกุลเมียจ่าเจริญอ๋องหนึ่งยันยงจะพุทธบารสัตย์อย่างอ๋อในเราเชิงวัดไปเหนือบานปานสมดมปอนเนอสุบันดอกประมวยยางระวะประบาดประแสนติโกซอลบาด โดยเฉพาะส้มลูกครูเมตตาช่วยเรียบรอบสำแดงอัมพีตบันแจงดอกประมวยยางนี่ถ้าเมียนปรุเรืองราวอย่างนาได้โดยเมตตาลูกครูช่วยอธิบายบานตุ๊ดตุ๊ดดอนประกุลเมจ่าหนึ่งยันยมจะพุทธบารสัตย์อย่างบานโยดังคลักคลักพ่อมันบานส้มอนุโมทนาเจ้านะจมปัวสิกระไดนี้เมียนสำแดงในขนมกุมปีขอดตะกะนิกายไอกะนิบาดเจดดอนนะเจ้านะเมียนสำแดงปีมหา ไอ้กาลิบาเจดอนะเจนะมีนสำแดงปีมหาสุเปนะเจดอสุบันนะเจนะมหาสุบันคือประบาดปะเสนติกาวซอลได้เกียร์ปริจัยครองซาบไทยนั้นเวเลเรตรมุ้ยประองตรงตุ่มจังเต๋อดอยตะเปจิตลือนั้นก็บานในเปรสุบันหนึ่งประองตรงตายหลังปูประหัดนั้นก็บานโจเตอร์กอลประองสะสูสกตกสอบขรุมจัง ประบาดปะเสนติกาซอลกับบานรีบรอบอัมเปกาได้ประองตรงเปรสบันปูเปล่าเฮ็ดนั้นก็บานตัวเตยเตื้อท่าเวียจิกาจึงไรอุปตรบนะนำเอาเมียนตึกได้วิเนอันตรายดอเรจะสมบัติหรือท่านนำเอาเมียนโรคหรือท่านนำเอาเมียนการอันตรายดอประจวนในประองพองอย่างนามุ่ยปุ่มขานกระบาดปะเสนติกาซอลในเจ็บถอดจนเมียนตึกได้เพลคลายต่อสลด ส่งไอ้ผู้ปราวให้ต่างหลายนั่งช่วยผู้ปราวให้ต่างหลายนั่งก่อเตรียมการดำใบรงวนเรียบสการะดอสไนกาจิ้งจิ้มจีเวตนั่งให้นั่งดำใบกุมปิงจะตามบำนายโลกแห่นั่นเองนะก็บานเรียบจอมในกิจการได้เกี่ยวอาคุซอลละโถนั่นเองนะมันเตรียมใจตามจำนวนเหตุพอลเต้คือบานเรียบจอมเพื่อในการบุญเชียงยัง ดาวจับสัตว์ต่างหลายเชิงบุญเชิงปีไอ้นั้นชาวนะดำใบหนึ่งโยกเตอสำหรับเฟอร์เจียปิธีบุญเชียงนั้นคือดาวยมนาการสำหรับสัตว์นองเปนั้นดำใบจุยรมรอตกโตกรดชนะในประเทศจีปัญไตธาขนมเปนุอากรรมหายใจในประบาดปะเสนติกาวซอลคือประเนียงมรรคกาเตวีนั้นได้เกี่ยวกับกลุ่มเมียนสิกได้เชียร์ธนาดอกคลังคล้าในขนม พระพุทธศาสนานะเจนะปัณฑะประเนียงมรรคการนี้ก่อนในขนมเพียบเชียบปัทถชวนได้ปัณฑะได้อำนาจยื้อเจริญกุลเปรียสมาสามปุจจังก็บานโจเตกวัลเปรียสวามัยสะสู่ดำนังนังสับกรบหายก็บานเยี้ยงเปรียบาดปะเสนติ้งสระเยี้ยงเตกการวัดเจตปุ่นโดยขนมการนอกเปรียดเมียนเพียบร้องตรวงกวงในขนมวัดเจตปุ่น ได้ขี่อารามระบบหนาท่าเป็นกะสิทธิ์ไทยสร้างไฟได้เนื้อจิตกรองสาวไทยหนึ่งการได้กราดไฟบังกุมเปรตเมียนตุพีให้ก่อกวงประทับในขนมตีมือดาซำกูขนมการเนาะเปรตเมียนตุพีประองตรวงเมียนประปุติกาเมียนเปรตโซเซียงดอกปีโรห์เจนะตราสู่ประบาดปะเสนติกาได้ประองเมียนเปรตเรียกจะดำเนินรหัสรหันเองจังโดยเจียนกิจการเอ แต่กูเอาจำไรประบาดปะเสนติกาวซอนนั้นก็บ้านกราบตัวเรื่องนั้นดอกเปรตเมียนบุพเพอัมปีเรื่องสบันดอกประมวยยางใบประอองบานจำใช่ปะให้ส่งเอาเปรตเมียนบุพเพนั้นประอองตรวงเบาะสายในบ่ากัดเยื่อซ้อมคือการเบาะสายอัมปีเปรตสบันหนึ่งเปรตเมียนบุพเพประอองตรวงตัดตัวดำใบเกี่ยวกับดอกสายเอาซ้อม ติดตามให้พออย่างนะตามประเด็นระบบประเด็นแบบเพี้ยนเนาะให้ก็โดยเฉพาะดัมเบิลจุยดอกสไลด์ในมิชาติดแท้ได้ประการเซ็งเซ็งแบบบอกประปุษสัตว์โลกของเจนะจีบิเซคือท่าดัมเบิลประบาดปะเซนติกาวซอลนั้นก็เอาเงินการเยอะเจริญเติร์ลอมเปอร์
robot bùa bao hết từng lại trên tiếng đại phơi nơi ca sầm lạp chỉ biết sát tha đầm bay chui rụng đó nơi tục tục ruột thân robot phỏng đâu chẳng nói thế nè bà bây giờ miền một phía phỏng có miền phổ đi cá đầm bay tha nâng ao bây giờ chia nâng grab tool âm pi số bên tiếng đáp ramui giang nâng ấy mà đong mùi chẳng tới không cần đó các bạn tạo sen à đi cầu sau nâng các bạn tiếp tập chấm bùa bảy thập niên bậc phi nơi sập bàn đập vào mùi vàng nứng đời sập bàn chẳng đập vào mùi vàng nứng rập chỉ cô tử âm pi cô u sập hệ rìa chẳng lại nứng mũi hay đàm chơi chẳng lại nứng mũi mê cô chẳng lại mũi cô chẳng lại nứng mũi xe nứng mũi hà mẹ nứng mũi cây chở chọ mũi năng tật nứng mũi sạp bao khả này nứng mũi bài để nơi mình sẽ ăn nắng muối khlem chan nắng muối khlo lệch nung muối khmo ăn đại nắng muối còn cái ple pua nắng muối hong me hai hóm chào mà rôm nơi bộ bụi cái nắng muối hai nắng ti đập ra muối chỉ trong khâu ấy nó ông pi khá khá sát bộ pe nắng có chỉ cả vừa sập chậm lại chẳng hết thế nè và đời nông cả nó các bạn bạn xây là tị nắng các bạn miền cả rìa rập tơ tam đầm nai sập khớp nơi press bắn chẳng đập ra mùi vàng nữa ấy gặp túi bia đầm miền bọc hiện từ chẳng ấy thế nè xong lục bang bàn chép âm pi bờ rộp riêng hàng đài đòi tru mọc trăm bản nắng thế nè bà xa thụ cho chấm po sập bắn tìm muối đại thà cô sập thề chẳng lại nó ta đôi mình lại đấy hơi prasama samput ra ông trong tra bỏ sai đôi mình lại đấy tới tiền mà chấm po sẽ cái này bờ đại chiết trong bờ sập bàn thà nơi nông gần là bờ liền luống liền bỏ phần luống thế nè về mùi nắng sập để miền cô mồ nắng cô sập hiện riết nắng mau một pi từ chẳng buồn mà từ mùi mà từ mũi mà đó thà tôi một khi sập đây nơi là cà rạ có hâm đầm bay thà nâng chọn chua kia thế nè mà hai mà hai chuôn đằng lại nắng có miền ca chu cho mau một pi cướp khum cướp ti cái lại đầm bay thả mọc mờ câu nâng chua khnì sao tại câu nâng với ắt ban chua khnì thế với con tại phơi nơi là cà ra sập cướp đầm bay thả đôi chỉ chọn chua khnì hơi hơi câu với thôi cà tới bên ở đây nâng bàn nâng tay để thả câu sụp hệ riết chẳng buồn nâng hết chưa bây giờ miền bắc phía phòng miền bắc bồ đề ca bỏ ra những pi chỉ đây ni thả này cứ mình men chỉ ăn rai sầm rạp mà bỏ bết té hãy co mình men chỉ riêng hai đại ai những ca đang bán nơi khănong ra chợ ca là bỏ mà bỏ bết cứ sầm mai là bỏ ba bạn xây nửa tị nên co mình ai tầm bay miền riêng ấy ca đang pro đời ca vừa sập nâng cái nét tiền đó khănong ca đại bỏ ông miền bị chuồn nơi khănong sầm mai bỏ bút tự sát na ấy nên co ắt đấy tại bỏ ông trung miền bỏ bút đi ca tra tha nông ca chi ăn à quật nông ca chi ăn à quật nâng về ngày nát hơi bỏ ông trong bên chia tha nông ca nứng miền ca sạp sôn tới nay có sao là thua chẳng nói thế nè hơi ạ có sao là thua nâng miền ca chậm ra lần đòi chỉ đây thả chỉ ca vì nè từ này lột nói thế nè tại ca vì nè từ này lột nấy cứ chỉ ca đây vì nè từ nay có sao là thua nâng lột nâng miền tại ạ có sao là thua nâng chậm ra lần mà nụ sờ lột nâng nói thế nè nâng đôi chân này khăn ông ca đây phổ phu mà nút mà nia mà ha chuôn tiếng nẹ thông tiếng nẹ tôi chơi nâng bà cam tay ạ có sao là thua nó thế ná bà cam vô tay ạ có sao là thua nâng anh chịt thông chịt chậm bạm chân tử khăn ông ca nâng anh xả mây nâng anh chân nông ca nâng xả mây nâng ọt miên bà phút ở sát sna ọt miên ấy tê cứ tham miên tài ca lợt tùm ca ưng chùm ra ưng la ưng nơi thua rồi bỏ ạ sập rồi rồi chân tay nâng cứ tha miền miền mây ngổn ngịt mau cầm pi cướp tư tưởng ó miền mây ngổn ngịt chẳng đời miền sầm mây ca để ca tụ độc hực ọt bay khoa sư khoảng co ấy sập cướp mất tiền á pro ọt liền ọt ấy chẳng thế bà liền co mình sơ miền mình sơ ấy sập tập mui nó về miền mây ngổn ngịt mau cầm pi cướp tư tưởng ó chẳng tới hơi cũng miền phơi bình tô miền cô miền ấy thả phong tây nằm liền chẳng pua xây xây chẳng lại nâng nom khnê
từ xa nơi văn xinh xinh đôi chìa sư khá co khá để hà sĩ sĩ chẳng hết á bộ bảo nâng có chập cho chập kì ấy đồng bây tha nâng từ tục tùm nốc tục tức ấy dòng mấy đồng bây tha đồng bây ở bàn tực nốc trong phim cực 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 lên cho báo á sắp cho phim nâng ọt liễn rồi sắp ở sai ọ ọ từ nâng phim bạch đôi chìa cụ sự phía riêng chạy thẳng phong chua cái này bài tư chìa ọt chua vĩnh tà lọt thôi cao ọ vĩnh từ nếu cứ tha mình chỉ ăn rái đó và bà bạn xin là tị tế cứ mà hà bỏ bịch nâng công miên dịch đây trẻ thì còn qua lấy bộ nếu cứ về chỉ riêng không ăn à quất to từ một tiền nâng bây giờ miên phía bà ông trung ta sầm đánh không sầm máy đây à có sao là thua nó miên ca chùm rắn hay có sao là thua nó sạp xôn ở đây chẳng hết vậy á thua ai bộ đồ sát na ấy vì nha vì này ở hay nị chi sự bận tỉ mũi đại bệ sa ma sam put trong bọt sai sum lục bằng an chiếm trong chân nhiệt nhôm put bọt sát để trời cá nó tiền á bà ta thô cho cái nông đường nick nhom bàn tôm tua lục ru bận to tiệt hà đôi chỉ cua chờ nát ta hai đôi mà đấy ban chi có sao là thò sạp tôn tấu sạp tôn tấu hơi từ chi chấm ra có sao là thò tàu vĩnh sum lục ru mẹ ta bầm lư bọt sai tam ca cố tiền ô ba sum ăn ở mồi tiền á tiền á lục bong lực dục bảy hà này lọ đầm bay chia ca tuyên sát tệ đòi dương đặc ốc này chia bột bò sát khăn ông sầm mày này chẳng hết thế nào này cứ thả chia ca sầm đai ở khơi nơi tô khổ bò vật đạ vật đạ này miền tục tô na bồ thả miền đầm na ở bờ bờ tư bà co bờ đòi sẽ đây tục tô nô dạng na cứ thả vía chia tục tô này vật đạ nằng ấy đòi dầm na ca mình đằng cứ ạ về chia nắng che thì chấm ra ăn tràn lan tràn lan chẳng hết nữa ấy chỉ bị say cứ tha sực đây bầm mạt cả thuê bạc hay đây chỉ mua này cá đây mình miên sạch tệ đây vì nằm máu nữa ạ có sao là thua chẳng lại xe xe như hay chẳng pro hay được chứ nè ạ có sao là thua nắng che thì miên cá chấm ra ăn lan chấm ra lan có sao là thua nắng có che thì miên cá sạp xôn tư sạp xôn tư miền đại ca chấm ran ạ có sao là thua pro xích đấy phòng mà cà phê phải hay đi ai chẳng hết tiền á bà nâng sôm nục bom ăn chia bà già thủ nhóm đôi chi mình toàn ở chợ to lục rú mình mới chơi thà chợ tàu này vật đạ pro xích đấy phòng mà cho ba công phòng mà tàu nó thà mình bán được co chơi dạng mạch đấy hai đôi bữa đấy chăm ao miền xích đấy phòng mà ta xích đấy ní dạng là đại tới lục rú bà mình miền nè na ao sạt lục nắng miền sực đây bầm mạt thế nó thế nó vận tài sực đây bầm mạt này sạt lục nắng địa từ miền từ chăng pro hết này sực đây bầm mạt anh bà công về ở ban thế nào pro về miền bạch trai bà cứ thả là bỏ ấy từ về miền bạch trai hới từ từ cao chụp hoa lá ngà nắng mình đang chụp thả cực công nhà mày thế chẳng hết thế nó bà nên cứ việc chỉ bắp hạt hoa công bắp bàn để pro về ăn miên chỉ tu khôn ấy dương từ tục từ công từ ấy bàn nó chẳng hết nào từ ní thì miên chỉ sang về kẹo vật họ để cua dương chỉ bột bỏi sạt nắng bàn triệt phong đá dương con là chỉ cha là nam ở dạng ní đôi chỉ sạt để bật đại sanh thị khăn ông ở ba dục hùm mới thế nào sạt để bật đại sanh thị khăn ông ở ba dục hùm nâng trừ miền bị bạ cả đại sanh thị đại khoa bản nhã mà lo thấy bị bạ nấy vì chỉ ăn ra gì cả thua trừ hàm khoát miệng hòn có sao là thua nắng mình ban chấm ran bỏ được bồ rồi hốt ở ban sầm lại từ chỉ miệng hòn y tế khăn ông cầm nào đã bài giúp húm thấy mà giang tiếp đôi hôm nay ác sao bị bạ cứ chụp hoa đồ chén được bỏ ác sao là cam nắng vì đặt rồi sầm bá miền đây chỉ cái đây tốt của vệt này lùm bạc khăn khá cho tìm Phật mà là hỡi à có sao vì bạc này có vì chưa phải chạy mùi sầm khánh để nóm ở cao tư chìa bạc à có sao đừng lại xuyên xuyên tràn tràn đòi tô mà nó và đẹp khiện ní còn tại chỉ ca lựa tìa hó bình chìa ông bị tô này vọt bạc nữa thế nào mà hỡi chỉ cái đây bảo mát cứ ca thuê và hê đây chỉ chung mô này ca mình miền sạch tệ nắng vì miền hai phải chạy rồi bảo vì đòi sập khúc trăm trời tầng ọ bất mên tại miền cũng là cao màu kia mà nụ bánh tay mà nụ nông xe máy đây ạ có sao là thua chùm ra ơn lên có sao là thua sạp xôn tư đôi đại bệnh là miền phía bảo ông trung ta xâm đầy kia có bánh hà rừng ca dùa sọp nữa tiền ạ mà nụ nông xe máy nâng cứ thà áp ếp bạc nhà chào ná
vì miền đại ca chấm rán nơi ạ có xa là thô ạ có xa là thô để miền ca chấm rán chăng nế vì mình mến chấm rán làng anh ấy đời ọt hẹt nụ đại để tha chiệt tô này vọt đạ nâng về trời tới miền sập hiệu về thô bếp về trời tới miền bò rà mặt là thô nế thế nè cứ tha bố miền ca sẵn xóm chấm rán nơi xì kỳ đầy rà mặt nâng rươi rươi tăng tèm bì bê bạch chế bọn nâng tử nông ca để sẵn lâu chế tới miền ca thuê phá hê ca vùng vên phát xe mạc đây đau chỉ đây sập bay chỉ đây rì đây phát lên dân tớ cho chùm tiện nâng chỉ đây sập bay đôi bà ca trên trên tớ mình dục chất tục đã khoa khoai đầm bây sắp bà thua bà bà rì bắt tam bà thua anh chấn nâng à bà chân tớ vì chết hay chùm ra anh chỉ đây bà mạc nâng tớ chùm ra anh tớ chân tớ vì chìa ca sẵn xong không sẵn bàn rồi hốt đôi tớ cắm để ai tầm bây tha nâng chia bạch cháy ở cao ớt chia mạng nụ ban nông ni ở nà cuột nâng á bệt mên thì chia cổ xo là cắm hơi để nông ai cao tay chia mạng nụ nâng bánh tay cổ xo là cắm nâng vì tích tui đuôi sạch đời ngá tên á còn là ai miên cầm nà cao chia mạng nụ tứ việc khoa cầm lăng lây bón chui ô bạch thăm đo tù ca tên xền chẳng vì miên thì ca chùm ra ớt nơi ban ạc xo chia ô bạch nha bạch cháy chẳng được chứ nế cứ tha sẽ cái đây nế vì mình mến chìa ca để bảo mát đòi ca chùm ra nữ ạ có xo là thua miền bà ca xinh xê nhấn đòi ọt miền hết ọt miền bà cháy để cứ thà vì miền hết bà cháy chìa ốc bạc đi xay chùm ra tăng trăm bí phát trẻ bọn nâng tử chẳng hết hả để cu ở miền sẽ đi sẵn vế rồi hai đứa chứ nế cứ thà lục bọn chìa sẽ đến nâng cấp bây nâng bàn chìa ếp nữ rương ạ có xo là thua để trâu chùm ra nữ ạ có xo là thua để trừ xa xu ấy ở căn bệnh mạng lo to từ tiết có chỉ ca lo nông nguyện ní nó tiền à đầm bay bà con cha nhiệt nhóm bàn chùa nơi nông thổ á và chăm chỉ vật dân đi phong đà chẳng sớm và ta thổ miền miền trấn ha tiền lục rù bánh mấy nhà lục rù miền và sa thà cù ơi sông vậy nè bà tam vậy cái vật tháo cứ về nằm ơi miền cao thịt đầy phía giếm nông có sao thò tôi cho nên sớm lục rù meta sầm đầy vì này nè bạn tại tiền phòng vừa ở nhiệt nhôm cho bột bò sạch dương bạn vừa đăng phòng ta cứ ở sông vải nó ta sông vải vàng đôi mày tới tiền ba sông anh là một tình nghĩa tiền á ní vì chỉ anh là cái tạm tục á tiền à đây tục nông anh là cốt á tiền à sông về kẹo vật thọ cứ vật thọ để nom ở đây sông về kẹo vật tọt tham đây vì rỉ dẹ đây chi riêng nông của sao là thua nữa cứ miên trồng bày giáng muối cứ chia tệ tục bí cứ chìa tục bay cứ chia thị tục bốn cứ mở ra tục tám cứ ở tây tạ tục và mối cứ anh na cả tạ tục tám bí cứ sạch đầy tục pro ca xoay như rốt à hà để chăm chỉ vật hay nằng tám bấy cứ sạch đầy tục nông ở bài dục hồn nông này nếu dân ai tầm bay thả chia anh na cả tạ tục cứ tục nông ở na cuột nó chưa nè pro thả ca để bộc qua từng lai mà nô sát từng lai đại chấm ra nơi sẽ đây pramat na cứ cà phê và hay nâng chân tới vì chỉ open đi sử dụng và chai muối nơi sẽ đây pramat nâng cứ cà mình miên sạch tệ rươi rươi to tên chân tới vì miên tại cà chấm ra ăn có sao là thổ đôi tè giờ bàn đọc sai bị khạc đào mà hỡi tiền á tiền lục bon tiền nhầm và cả nào nhầm bạn nâng cứ tha vì mình men là năng ấy chuyện này thôi ạ có sao là thua năng ao ấy thế hai dương của mình à công ban tới đường đấy thì men phải chạy được bảo biết cứ vì men ca chấm ra tăng pia lâu năng tới hãy tăng pia tây tạ năng mạo đây đâu về men pui này ạ sao là thua năng đi chơi chấm ra mình tịnh mà đong tới chẳng hết được này tại có sao là thua năng chơi được thôi tới đâu chỉ đây promat năng ạ có sao là thua năng đi chơi chấm ra năng chấm ra năng tới chẳng thì bọn Phật nó cứ khai tư chia mà nó đã xâm bố tại đôi ạc ở sau là thua nó bố pinh tại đôi ba bà thua nó ấy tại bố pinh tại đôi ba bà thua hay vì nó mọc nó khó chỉ tục ba cụ ấy phê khai chứ thế này ba chân ạ được cho nên chấm bố đã xâm bố tại đôi chức đây mình bảo mà chỉ nên mình sẽ tệ xâm ở đây đôi chỉ chạp bằng bê đi chẳng tư không chỉ vết bạc chạy bằng đi chẳng lỡ bê nó cứ lỡ không miền ca ở trong chấm ran cửa sau là thua tới chia diêm nông ca lia băng nơi ba bạn cửa sau là thua từ tam lủng đập nơi cửa sau chân rươi rươi tới về ai chia cửa sau nứng năm ơi miền bị bạn cửa đại sanh thị khi nông sóc cửa tệ phục tề về lầu bàn chẳng hết nè bàn đòi hôm nay cửa sau là cam chẳng thấy đòi hôm nay cửa sau là thua để thọ ở trong chấm ran máu pro xịt đây mình pro mạt nứng về chia open đi chia bạch chảy
nằm ở miền của xa là thua đứng chết thì chìm ra ấn chả năng chả năng xung bấy khá nông sốc ở tệ phúc tê vào lộ chẳng hết thế nào hơi ai ban xâm rạch mẹ phó khá nông tê vào lộ nâng có bàn đài bà ní vi đòi lại một tí khá nền chăng vì mình mên chỉ rương để thả khúc mà nụ đừng ơ khá nông phát dạ bọn ní vì tư chìm mà nụ ọt thua đừng ơ khá ní ní ả nà quật nụ thế mình mên này cứ vi xâm rạp nè đây chìm ra ấn sẽ đây bỏ mát miền sẽ đây bình chất khá nông ạc xa là thua đây bởi cao xinh xinh mình khá ba mình khá ba đừng anh đây là ban đôi nơi sập hiếp chia mình nút đây chùm ra từ đôi ba bạn và sau là thua nên sẽ cái đây tốt hiệp hòa nồng à, cái nông sẽ cái đây ní khi nhom và cả nào chùm bán ai lưu chịu tiền họ bán á tiền à tiền họ đôi chị nông và xa là đỡ cứ chia đây để miền thiên thế lệ chân tử miền nè tiền mùi nắng mình bàn tròn tập tục tế chân sắp đặt đo pe mùi nắng về rèn buôn bằng ngày anh chẳng tới sân tây rồi tập bò được phục tu tiền mình miễn khả năng tiền khả năng thùng ấy cứ ọt đằng ọ hay cần được khởi nhí tầm rầm đo đặt pe rồi đầu prang rèn ngột dù đặt tiệt tới ta phụ giới bàn tức ấy bò được phục sắp đặt tu pe ngày nắng ấy liêng mùi mè thông thề máu cỏ non khné tròn tập liêng nắng ấy tục khả năng thùng khả năng tiền khả năng an ấy sinh thức sinh thọp anh chẳng hết nè đang bay thả ở ban bỏ được phong tử tiên đòi từ khai prang rồi đợi prang để ọt liền luôn nâng giang nam mình cứ thả liền đi tiếp ban máu chỉ ca sắc xa bạch thua ca sắc bạch thua nữa thế nè hơi nâng ca chi diêm bộ bớt ba thì bắt tam bạch thua nâng chẳng đôi cho nên ca để dân miên sẽ đây sang về thả ca để khoa của sao là thua miên tại ạ miền tây ác của sao là thua để tới chấm ra lớn nè à na quật dạng này nhé những khán ông bắt chợ bàn này mình cứ miền tây đây bầm mát phải hay thế và tây vùng pin của sao đôi chỉ không bằng đầm bay tròn tật dẫn tròn tật liên tục nâng đôi nực hơi thả cầm ao về khoác ha từ ngày một mình nhớ chẳng hết rồi và được cho nên cứ thả khán ông ca để tròn tật liên tục nâng cứ chỉ cá chia diêm sắp bờ thua liên tục thua hay nâng bờ bớt tại bắt tam bờ thua nâng ảnh hay bà sân chị dân mình tròn thực liền tục tế đó là khai phán dân ọt thực liền bò đi phòng thật tù tiên dạng ná thì cái đây bà mát thì cái đây thuê bà hê mình sẽ đắp bà thua mình phát xa bà thua mình khai ba mình khai ba mình bộ bà rì ba tam thua để bàn sẽ đắp chế đăng khăn ông bà phụt ở sát nà mau nâng anh đây vì chỉ hết năm bản đá ở khai tư chìa mà nụ để ọt thua nê à nà quật tà ca nè đôi chìa mà nụ ọt thực liền bò đi phòng nông ra đầy phán chẳng nế tiên ạ ní bàn thà vì chìa sẵn về kẹo vật thọng chẳng chẳng xôm lục bọn bàn chế rếp nơi khả năng bằng hà ní hết rồi đó bà.